kuidas kommenteerite noh? Ei tea. Ei ole see päris. Tegelikult see on nagu libe, vaata. Oli näha, et siin auto läks natuke lapest. Siin on nagu rahad taga, mul tundub. Täna meeste näod on pettunud. Ei ole seda, Ari. Ja siin samamoodi. Siin on selgelt, peaks siin politsei sekkuma. Ei leia seda. See on rallimees. Kus kommenteerid? Start oli päris hea, aga seal läks natuke küll lüüsemisse. Nii, siin on meie teine rallimees. Kuidas kommenteerid sõitu? Kuidas läks? Hästi hea tead. See nii tühi on. Õnneks on alt poolt. Mehel on võits vaiksemalt võiks siin nagu tulla nagu selle kurve. Ilusad autod on nagu rivis ja matuna. Ma nägin, et mees proovib, aga ei suutnud seekord.